Enw I yw Non Griffiths a fi'n 18 mlwydd oed. Oedd mam arfer dawnsio ballet, so o'n I wedi gweld fideos o hi'n dawnsio a o'n I just meddwl bod yn edrych yn really cool. Dechreuais pan o'n i'n 6 mlwydd oed yn Chapter Art Centre. Tua 2009 a 2011 o'n i'n gwneud sioe dawns yn Efrog Newydd a nath hwnna mynd ar tour wedyn I San Francisco, Seattle, Minneapolis. A hefyd bod llun o fi yn New York Times, yn pretty cool. Ar y foment mae fe jyst yn hobi, fi eisiau parhau gyda fe, ond fi'n meddwl os o'n I eisiau parhau gyda fe yn fwy proffesiynol, byswn I moyn wneud fwy o sioeau a wedyn falle mynd mewn I fel choreography hefyd. Unai ballet neu contemporary sy'n bach fwy modern. Fi'n hoffi ballet cos mae fe'n cael fi bach o perfectionist a mae'n rhaid I bopeth bod yn berffaith a mae technique yn really bwysig a mae contemporary wedyn kind of yr opposite. Fi byth wedi gwneud yr Eisteddfod, ni jyst ddim yn really moyn wneud Eisteddfod. Fi ddim yn hoffi fel compito gyda fe, cystadlu gyda fe, ond o'n I wedi gwneud sioe Cyfweliad fel dawnsio blodau yn yr Eisteddfod, ond o'n I ddim yn cystadlu. Fi'n meddwl probably ysbrydoliaeth fi yw Sarah Mitchelson a hi nath mynd â fi I Efrog Newydd, ond hi jyst yn cael ffordd really gwahanol o ddysgu a ffordd gwahanol o cyfathrebu gyda chi a So fi'n gwneud lan at gradd 6 yn ballet, ond mae'n fel aroliadau ychwanegol fi'n gwneud, so fi ar Advanced 2 ar y foment, so wedyn hwnna yw'r un olaf ar ôl hwnna byddai wedi gorffen. Fi'n hoffi fwy fel pop, maen nhw'n eitha fun fel bang bang ar y foment, ond hefyd just fel y classical ballets fel Swan Lake, Nutcracker, maen nhw'n really brydferth a neis I dawns fi. Probably Swan Lake, yeah. Hwnna yw'r un sy'n meddwl pawb eisiau wneud.